Hkrismat a Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw nu wa hpunau ni yawng a ntsa tutnawng e nga nga u ga, ngu nna kabu hpa kamung kaja, zinghkri mungga byin ra kaw na shakram dat nngai re. 2022 ning mung htum wa magang nga sai hte maren, ndai bat lapran laman gaw, nu wa hpunau ni mung, Hkrismat mandat ni, Hkrismat decoration ni grai tsawm tsawm htap htap, mawn sumli da ai hpe, hpya kamawng, raw sharun, nat shakyawm kau rai nhtawm e, shaning ningnan a matu bai kyin nga ma dawng, ngu na myit dum lu ai hte, ndai bat gaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 1 kaw na 11 kaw mahta nhtawm e, dingsa kaw na ningnan de, ngu ai mungga ga baw hte kalang mi bai wenyi n-gun gaw jawm la ga, ngu na ga saw mayu nngai re. Lata da ai mungga npawt chyum ga hpe shawng jawm na la hkam la ga. Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 8, 9, 10 hpe hti na nngai. Ya chyawm gaw ndai nlang hte hte masin pawt ai, n yun bu ai, n hkru n hkra ai, shatan n hkan ai hte ga ginhta hte hpe nanhte a n-gup na yeng kau mu. Shada da masu magaw ga hkum tsun myit, kaning rai nme law, dai gawng shingyan dingsa hte tinang a arawn alai hpe nanhte raw kau myit dai rai nna, hpan tawn da ai wa a hkrang bung sumla hte maren rai nga ai chye chyang ai lam hta ningnan tai wa ai gawng shingyan ningnan hpe nanhte dagraw nga myit dai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Kasa Pawlu gaw Kolose hpung masha ni hpe wenyi asak hkrung lam kung kyang shangun mayu ai majaw, ndai mungga hte shadum jahprang sharin achyin da hpe mu mada lu nga ai. Dai ni na ahkying aten hta anhte Hkristan hpung masha nkau mi, Chyum laika na mungga nkau mi hpe na ra na shalai kau kau re ni nga ma ai wa re. Dingre lam ni a majaw, Chyum mungga hku na asak hkrung na matu n mai byin hkraw nga ga ai. Chyum laika hpe n kam hti ai, Chyum laika hti ai hpe n na ra ai, mungga n kam madat ai, nga jang gaw, Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 27 hta kasa Pawlu tsun da hte maren, nat hpe ahkaw ahkang jaw ai, nat hpe shara yen ya hte bung ai ga rai nga. Nat hpe tinang a myit masin shara jaw jang gaw, tinang asak hkrung lam gaw, gawng shingyan dingsa ngu ai kaw naw asak hkrung nan taw ga rai nga. Gawng shingyan dingsa hta asak hkrung ai ngu gaw kaning re hpe tsun a ta nga yang, n hkru n shawp ai nga sat nga sa, arawn alai amyu myu, anhte a tsun shaga ai n-gup n-gau, shinglet shinglau hte manang wa na hta madat nhtuk na zawn nga lam ni, matsat shabat, masai marai, sinpawt lahtet, matsa mawa nga lam ni, dai gaw wenyi asak lam hpe hkrat sum kau shangun nga ai. Ndai lam ni gaw le myit kraw kata kaw na nan prut pru wa wa re lam ni rai nga. Dai majaw, Yesu gaw Mahte laika daw kaba 5 kaji 28 kaw tsun ai, myit kaw na pyi hkum shut mu, nga tsun. Gawng shingyan dingsa hte asak hkrung ai, ngu ai lam gaw, mara hpe shabyin ai. Dai gaw kaning san re lam ni re ta nga yang, Kolose laika daw kaba 3 kaji 5, 6 kaw hpe nhtang yu shaloi, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra re ai, marin marit ai hte gawng n-ngu sumla naw ai lam ni re ai. Dai majaw, nammak lawhpa ngu ai ga ntsa na hkumhkrang sai shan hte asak hkrung ai lam mahkra hpe sat kau mu, nga kasa Pawlu tsun nga. Matut nna, Galati laika daw kaba 5 kaji 21 hta mung, n su n nawn ai, saw se lawk lek ai, chyaru nang ai lam hkum galaw mu da. Shing rai jang, sumsing sali wunli ngu hpe n hkam la lu ai da. Dai majaw, ning re lam ni mahkra hpe anhte gaw, Hkrismat mawn sumli arai hpe nat shagyawm yeng seng kau ai zawn, anhte a wenyi asak hkrung lam kaw na mung, n hkru n kaja ai arawn alai mahkra hpe yeng seng kau ra nga ga ai. Shing rai jang she, gawng shingyan dingsa kaw nna, sak hkrung lam ningnan de galai shai wa lu na rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, manang wa a matu ahtu kataw shara byin na lam n nga hkra, anhte asak hkrung ra nga ga ai re. Hkrismat gade lang lai timung, mungga gade madat timung, asak hkrung lam n lu galai shai hkraw ai gaw, gawng shingyan dingsa ngu kaw na asak hkrung rawng nan taw ga rai nga ai. Dai gaw hpa majaw ta nga yang, Satan wa a gap pala hta ningma kap nna, balen jung nan nga ga ai majaw, gawng shingyan ningnan ngu ai wenyi asak hkrung lam ningnan de n du hkraw nga ga ai rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam mahkra hpe raw sharun kau da nhtawm e, mara a majaw si hka mat sai, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hpe Hkristu a marang e bai jahkrung sharawt la sai, gawng shingyan ningnan Madu Yesu Hkristu hpe dagraw la rai nna, myit masin ningnan hte shaning ningnan de sali wunli ningnan hkam la lu na matu, kabu gara rai jawm sit shang wa ga, ngu na ndai mungga hte shitsam n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.